berbodi UHD ya. Gokil, klaksonnya kayak klakson kereta cuy. Hati-hati Pak. Halo teman-teman semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Mas Rian Wicaksono ya. Nah, siang ini Mas Rian lagi ada di Terminal Poris Pelawat Tangerang teman-teman. Udah pasti Mas Rian bakalan hunting lagi ya di terminal ini. Kita lihat tuh ada bis apa aja yang masuk hari ini di Terminal Poris. Ini sih kalau Mas Rian lihat nih, yang masuk sih keren-keren banget ya. Ini salah satunya ada Pandawa Herbie ya, Volvo. Unitnya cakep banget lagi. Wes, pokoknya saksikan terus video hunting Mas Rian sampai selesai teman-teman. Nah, tapi buat teman-teman yang belum melakukan kewajiban untuk ibadah, silakan kalian lakukan kewajibannya terlebih dahulu. Nanti bisa dilanjut lagi untuk nonton video huntingnya Mas Rian. Ya wes, langsung aja yuk, siapkan cemilan kalian juga untuk nonton videonya Mas Rian nih hari ini. Enjoy, selamat menyaksikan teman-teman. ANS. Ini ada 2 unit ANS ya. Kayaknya mengarah ke Padang, teman-teman. Keren nih ya, ada bis Tayo ya. Wah, kalau di foto keren. Oh, ini mundur lagi. Kayaknya ada yang ketinggalan ya. Oke teman-teman, sekarang Mas Rian sudah berada di parkiran keberangkatan ya. Dan sekarang itu jam 11:41 teman-teman. Nah, kalau jam-jam segini itu biasanya didominasi oleh bis-bis tujuan Surabaya, Malang, Madura. Lalu ada bis-bis Sumatera juga ya. Tadi ada POANS tuh yang berangkat. Wes, kita hunting aja nih bis-bis keberangkatan siang hari ya. Ini jam 12 kurang teman-teman. Udah rame nih. Dari ujung sebelah sana ada Pahala Kencana ya teman-teman. Pahala Kencana kayaknya sih ngisi rute Madura. Lalu di sebelahnya ada PO Karina. Karina juga mungkin Madura juga ya. Ya Karina Madura. Ada Haryanto juga nih. Haryanto X PO apa ini ya Haryantonya ya? Haryanto X PO apa nih kurang tahu. Ini juga jalan Madura. Lalu ada Madukismo tujuan Denpasar loh. Ini saya baru tahu nih ada yang tujuan Denpasar Madukismo teman-teman. Lalu ada 2 Gunung Harta nih, salah satunya ada yang Banyuwangi atau Surabaya atau Madura ya. Tuh, dan masih banyak lagi teman-teman. Nah, ini ada Pandawa juga tujuan Banyuwangi. Dan ada Almuna Trans tujuan Madura. Bis-bisnya mulai berdatangan nih teman-teman. Pandawa, ada Haryanto tujuan Malang juga berdatang.
Jam segini jam-jamnya bis berdatangan ya. Ini Keramat Jati tujuan Malang juga baru datang. Brawijaya KR 044 diberangkatkan. Gumarang Jaya Padang. Oke teman-teman, selanjutnya ini ada PO Gunung Harta GHTS 066 Mercy 2542 Tronton ya, ganteng banget ini. Tujuannya ke Blitar teman-teman. Ini ada yang berangkat, ada yang baru masuk ya teman-teman. Nih ada PO Pandawa yang mau berangkat. Julukannya Real Madrid, dan di belakangnya ada The Orange itu, The Orange STJ. Real Madrid. Wow, ini ngisi Lamongan nih, Kudus Lamongan. Gokil ya. Diisi sama tronton timuriaannya. Oh, Real Madrid jadi ngisi Lamongan sekarang.
Berarti paling pagi banget nih untuk angkatan Muriaan berangkatnya. Oke, selanjutnya teman-teman, ini ada Sinar Dempo ya. Ini kita baru kayaknya. Wih, dikasih sapaan. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Oh, ini super eksekutifnya teman-teman. Ini tuh baru ya kelihatannya ya. Selanjutnya ini ada PO NPM V. Berapakah ini? Sultan Class ya. Ini yang lagi hits banget ini, bisa keren. V71 Sultan Class Jet Bus 3 MHD ya. Selanjutnya ini ada PO Pandawa 87 Herbie berbodi UHD ya. Gokil, klakson kayak klakson kereta cuy. Hati-hati pak. Klakson kayak klakson kereta ya, gokil. Lanjut nih ada Sudiro Tunggajaya The Orange. Wah, Hino yang masih bertahan. Ganteng banget ya. Nah, lanjut lagi unit UHD ini dari PO Gunung Harta GHTS 076 melayani rute ke Surabaya. Oh, mantap banget ya. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Mungkin segitu dulu teman-teman untuk hunting hari ini. Terima kasih buat kalian semua yang sudah menyaksikan video hunting Mas Yan sampai selesai. Sampai bertemu lagi di video hunting selanjutnya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.